Kan dia gila. Nah, jenguk nah. Siap balik kan. Iyo. Agak berjenggotan. Iyo. Ladasnya ni hari ni. Ya ampun. Yuk. Oh, yuk. Bebala kata itu. Ladas ni, cak ladas ni. Nah, dewekan dio, Yuk. Kenapa kau dewekan? Kenapa kau dewekan? Mana CS kau? Iyo. Ah, sudahlah. Nah, kenapa? Kau ni kemarin akrab nian. Tawa-tawa. Oh, ladas nian. Ini apa? Oh, bebala. Yalah, bekawan. Gawe nak minjem bae duit. Eh. Ditagih nak marah. Iyo, ye? Iyo. Nak minjem ni? Itulah. Oh. Eh, sebentar lah, bekawan dah. Betul. No. Itulah makonyo yang galak akrab igo bekawan tu. Iyo. Jangan-jangan saro pulo bayarnyo. Hah, men tau. No, dem, saro. Dia ngutang dengan siapa? Dia suruh nak minjem, dak pinjem ni, makonyo musuhinyo. Mau.